Karbi Anglong Autonomous Council Kiligalong Prek Jama MEC Constituency Alongpen karjap dunji aphan Pini Congress APHLC ASDC HSDC Songwe Pen bangphu bangphi atum Deputy Commissioner asaihem along nomination alo jokpon tanglo Bangso along Dhansiri Constituency along Songwe mate Independent pen karjap dun abangphi niso terang pisitame DC asaihem along authorized atum arideng nomination alo mesen pen jokpon lo Laso aphi phirangke tum atheng no sitame alangli labang so MEC ang hoyalong karjap dun nang kok lapen hided pen ki claim ke dam ji akemang ason sitame than pachini pon temi khansini dige hat chuke dam tang pen ta bori pon bonglo la sinone khamang ta ko ki na directum khansuri ke backward place jehetu litum kene lumba jong pen katibok mai homosti lo to epistel tim anpula under develop la si Lada khai kreni do anda litum kadu kaget si do rapet pen sesong pet si development na hindi claim po. Kau nabut pen senang le haji penalen ninga cethe do nale ningarlo. Nearly 19,000 plus. Lason thak si Dhansiri constituency le thot pen karjap dun thu Eldrin Pator pen sitame arona teng pen mesen pen nomination alo jokpon lo. Alang li ke claim ke damji la pen ke ongdong avot pen ke hai ponji la pen hided pen kaching thur amu ke claim ponji aputhak pherangke atuma phan than pon nong dhansri ang kang along non ni se pati independent pelok ni mena mang ke Eldrin Pator la polo ape non ni sosan ni tum highlight lo lapen nang hailu pulon te la tum dhansri ang kang along ke la goreng bar sai pen ke dang lok lapen kadok kabe la towar daro lang me pen ke dang lok kadok kabe labang sorong arar phan ke ni si claim pon pu si ni mena ke chak pon lo lapen la chota kalila angko lai litum non goreng bar sai det pen longlea kota pen ke dang lok ki thi pen ke dang lok lapen towar me lang ke dang lok la ke dhansri arong arar ke tok anu do anda me ni si chalang pon thipo kusinang tum radang non ni than pa jemi dam Halapu Mondal Taro sitame Dhansiri constituency ASDC asong pen karjap dunji aphan nomination alo jokpon lo Lason thak si Mohendra Be Pholoni constituency ASDC asong pen karjap dunji aphan pini nomination alo jokpon pe melo lapen pherangke tumatheno ke claim ke dam ponji aphan lamthe peklang pon lo labangso political atumon labangso kachala hedung godolo kay longvi jutang jubat lim rokom aphan na swajoine pen na boy bang ASDC Autonomous State Demand Committee hakache 1986 pen koson ma 89 ahut radatum terung kabep kabep khay mai longri rong pat hempre ka ba aphan 244 a joine pe hai pen rat kachari la pen ka chesong inton te pin ben ka japon labang so ke pon kang thur pon rada phan ke pi ka pajir se tambe ang riang don pen rada Lapu Babu Singh Ronghang Mahamaya constituency ASDC asong pen karjap duna bangphu tame nomination alo jokpon pemelo Halapu APHLC asong along pen Dhaniram Timung sitame Phuloni constituency along karjap dun pen kachepa haivek ji aphat DC asaihem along nomination alo jokpon pamelo ke haji ke lake non mat ke 100% puli puja kacho athi non BJP सरकार तुम के क्लेम के दाम से तमे रात तुम्हें ठेक दागो तबे नॉन ला BJP along के तो बम तुम से तमे माने साइलेंट ना वोट के जॉब जे बन तो ठीक लबेन ओपनली तुम तमे के ओंग से के ओंग लो लबेन के बांग के तुम तो ठीक ला सेनन ता वांग बम लो लसनिल तुम हमया लोंग बांग के नॉन मता के हाई जी आरी के कोंग दोंग लो से APSLC बन के हाईवे को अरे APSLC फान आनिन के दोके लके कैंडिडेट फान आनिन के दोक चत आ पार्टी जितो के मांग मोतो लसे आनिन तो अथे तुम भारत अपडेट लो तुम कार्बिया खाई तमे इंगलो असो hala sunglo so ko tane khai pare ma sele tum ta elame ki jutang jupat kaddu ko che pangcho nei potang te tum la bharot de long le tum phana panong ti la so ja ko ateng ni si jari long la son thak si Congress aya song pen Bidya Singh Rongpi Mahamaya constituency Pradip Singh Nar Singhason constituency atum sitame mesen pen nomination alo jokpon pemelo News report Karbi Anglong live